Horas mah dihita saluhutna. Asa tapuka parmenggota tapasada maroha do pikirata marende maita. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tano. Amen. Martua dohalak nama naon di pangujunan, ay dung tau sian pangujunan ni jalon na do tupal hanguluan, na pinarbaga-baga ni Tuhani tu aka maraholong roha di ibana. Haleluya. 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 Martang yang maita, ali Tuhan di bata paguguna sohatu dosan jala pertenggan basa rodi saliling na do asir roham mau liate marwanami tuho ala dirami tuho hami sia nasilan saha rodi sadarion hupuji hami mau naung saha hami baita nasia aku Tuhan Yesus na pangulu hami mau liate hudot hami tuho ala di bagasan dame doon nasolangan di leon ho hatam na badiay saya si maroham urupi mahami maulahon na nidotmu asa hot rohanami data parangnya kami perange na badiay saya cari jalapay baru marohanami asalam ias kami roh dihasusudah di pohal nami marihite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. See
tatangihon ma patik ni debata, patik parjolo sahat tu patik paupaton. Patik parjolo, ahu do jahuba di batam, nina di batata, dang jadi merakup ahu baenonmu di batam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanommu manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodina di bagasan aek na di torunitano, ianggo tungga besi sombaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni de bata, ianggo soture dalanna, aihona humna dosugut, akan namar sineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaon hari minggui, dina onomari ma ulahamu nasa siulon muna, alai anggo ari papituoni, ari paradianan ni Jahuba de batam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang burum, manang daposom lahi-lahi, manang daposom buru-buru, ro dipinahanmu, ro di sini hutani halak pe namangebati hutam. Aidina onomari do di topa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana di hari papituoni. Dibaheni do bahen na di pasu-pasu di bata Jahuba. Hari paradian nai jala di parbadai. Atong rak mangido gugu mahita tu di bata, taringot tu pati nai. Ali Tuhan di bata, saya pargugui mahami, mangulaw na umbar tu patikmi. Amen. Rades itu tu haluan nanay takupon muato Rade nang dihatuan siala sonon mutonton bernido di tao Tuhanmu pasal dosa sasudi tunggu nampak jadi bana saja kukup naik pate dek sude haurangan topo ti sanduk dosami pangi dosa sesa o Tuhan sude pangalon sioki dada ti sesat motoonmu nang sesa dosa sasude mardame dagingmu nang toni maniop tong Tuhani. Tatopoti madusata, martang yang mahita. Ali di bata nami namarasi roha jalan abadia, aman nami maritehite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolom, huilala hami, rikot do asini roham disalut hami halak pardosa. Alani do ubain hunau paserep hami diri nami, sadarion di jolom. Jalau parhatopot hami, tungna cut do hami manibil, sian akadalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom, alani dosa nami aidang di halomon roham hamatean ni akapar dosa. Alai hamubaon ni rohana, do lomon ni roham, asa mangulu. Sesama salud hagidhon nami, doho pangalosyon nami. Marite-hite pangulo nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot ma asini roham di hami,
Marite-hite panidangion doot hagogon ni tondi parbadia. Asa tarakul situro hanami majuho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di warmo nabadiai. Amin. Tapi kima tabaga ringo Tuhan sesani dosa. Adong dori hita situasi mali nasoni nahusya dia ngama dibagikan dibani tarai ibado luro na akan asa tangiho nasida kapan dibagikan. Tapi kima hatani debata turpu di hari mingguon ima nadienet sian Amos bindu 5 mamuka sian ayat 10 walu sahat rodi ayat 27 tajahama marsika soring. Amos bindu 5 mamuka sian ayat 10 walu sahat rodi ayat 27. Luba-luba taringo tu ari uhum na jonok. Marjea manasida akan mengapian di hari di Jahuba. Tung ahamal labamu nasiani. Haholomo do ari Jahuba ndada hati uron.
Da haholomon tongon arini Jahoba jala dada hati uron hagula poddo dang marsinondang. Ainang pe di peleon hamu tuau aka peleon si tutungon dohot pelean si panganon dang lomo rohaku disi pelean hamuleteon sian pinahan muna pamuean pe dang parduli audisi. Jadi margiling-giling mas songon anak songon ai uhumi jala hati goran songon sungai na soolo marsik. Atong usungon muna ma udung-udung ni raja muna rodi ojahan ni gana-ganaan muna tole bitang di debata muna akan abinain muna di hamu. Olat nido sahatna matu aduna tumangihon hatani debata jalan opeopsa. Amin.
Tahatidakon maha porseautai, songon na hinatidakon idong atas sa porseau di sadok portibion, rap mahitamandok. Au porsea di dewata Jehovah, ido ama paggugo na suatu dosan, na tumapalangi dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak di dewata Jehovah nasa sadai, imanan tubuh ni si Maria, naga-gabean si Antondi Parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di pauman di silatus, na mate terpajal do ibana diau pinosilang, na tuha tubanu toru ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, laudul siamun debata Jehovah, amanai pargogona suatu dosani, disima ibana, pai mamula sugut tanon, mangumi alat na mangulu dot na mate. Au porsea ditondi Parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria atau paniala Kristen akan nabadia, dot dia sesani dosa, dot dia tayo namandok, mulak mangulu doso gerdaging ni alak naon mate, dot dia nguluan na rasul. Amen. Titing di minggu pa-20 toluhon dung Trinitatis 12 November 2020 bagian na parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu pa-20 toluhon dung Trinitatis dohot tema masih pauliulian manomu haroro ni Tuhan bagian na paduahon dana na sorang. Nah di hari Jumat 3 November 2020 di basa-basa tuata sadada dana boru di keluarga ni amata Charles Pahoton tua Lumban Tobing Inata Agustina Marina Boru Gultom Nasian Wek Efesus Hibasdo danaki nang naturasna bagian apa tuluhon nanaing marbagas sada titing paduahon naing majalo pasu-pasu parbogasoma Dr. Saur Maruli Evan Johannes Siregar anak niamata Situa Jono Perlindungan Siregar SH Tubuni Inata Lasmauli Noverita Borusi Barmata SHMH Ruasni Huriata Nasian Wek Bethlehem Dohot Orwana Dr. Lisbeth Maria Laurentia Boru Manurung, Boruni Amata Insinyur Baktiar Perlindungan Manurung, Tubuni Inata Erita Rosmaida Boru Simatupang, Ruasni GKP Jawa Barat Depok. Pamas-masuan di hari Sabtu 10 November 2020 di HKBP Depok Sada. 2 Titing Parjolo, Naing Majalo Pasu-Pasu Parbogasema. Frans Putra Negara Silitonga, anak niamata Jan Peter Halomuan Silitonga, Tubuni Inata Du Maria Boru Simajutak, Ruas Niha KBP Depok Sada, Sianwek Getsemane, Dohot Orwana, Tiara Anissa Japania Boru Lumban Tobing, Boru niamata Profesor Dr. Freddy Buhama Lumban Tobing, MSI, Tubuni Inata Dr. Anda Masayu Soraya Zulaika Boru Huta Barat, Ruasni GPIB Paulus Jakarta. Pamas-masuan di hari Sabtu 25 November di GPIB Paulus Jakarta. Tolu Titing Parjolo, Naing Majalo Pasu-Pasu Parbogasoma, Maruba Roha Simanulang, anak niamata Hotden Simanulang Nahinan, Tubuni Inata Tiaras Manalu, Ruas Niha KBP Cinere, Dohot Orwana, Marondang Pasaribu, Boru niamata Marhisan Junus Pasaribu Nahinan,
Tubuh ni inata Tiorlin boru dongoran. Ruas ni HKBP Depok Sada sian Wek Bethlehem. Pamas-masuan di hari Sabtu 25 November di HKBP Cinere. Bagian na paupaton ruas Parguru. Mamuka saderion Minggu 12 November 2020 tolu. Gabe ruas Parguru di HKBP Depok Sadama. Keluarga ni amata Darwin Banjarnahor. Inata Valentina boru butar-butar. Nasida masuk tuwek Judea. Bagian na palimahon Barita Habot Niroha. Nadiari Selasa 7 November 2020 tolu. Nunga jumolo marujung ngolu amat dalam sihar silalahi 40 tahun. Nani habaluhon ni inata Dewi Rusti Saida boru Siburian. Ruas ni huriata nasian Wek Bethlehem. Tuudean di hari Selasa sia November 2020 di TPU Kampung Kandang. Saya tumibu matarapul keluarga nati nadikona. Bagian na pawanopon konven pendeta. Di hari Senin 10 November 2020. Patu pawon nado konven pangula nago tiki distrik 20 walu Debeskap. Maringanan di HKBP Sukatani Resort Paulus Depok. Bagian napepituhon pelantikan panitia Natal tahun 2020 tolu, dohot tahun baru 2024. Di hari saderion Minggu 10 November 2020 tolu, di parmingguan manogot pukul 7.00 WIB, nunga di pabakit panitia tahun 2020 tolu, dohot tahun baru 2024. Bagian na pabaluhon pertukaran mimbar. Di hari Minggu naro 10 sia November 2020 tolu, patu paun nado pertukaran mimbar di distrik 20 walu Deboskap. Bagian na pasiahon penutupan pertangyangan Wek. Di hari Kamis 20 tolu November 2020 tolu, masuk pukul 7 bodari, patu paun ni huriatado penutupan pertangyangan Wek tahun 2020 tolu, dohot pertangyangan Memento Mori, maringanan di gereja. Pinangido tuganup punguan kor HKBP Depok Sada, pasahaton pilihan ede pujian di pertangyangani. Bagian na pasapuluhon ralat inganan pertangyangan Wek Judea. Inganan pertangyangan Wek Judea di hari Kamis 16 November 2020 tolu. Tarsurat maringanan di GSG Lantai Sada, sasitongna maringanan di bagas ni keluarga F Lumbantobing, situa FT Boru Tampu Bolon, maringanan di Jalan Markisa Sada, Blok D nomor 10 Sada Beji Permai, Tanah Baru, Depok. Bagian na pa sa pulsadahon, dung sipul titing, tapayutihut ma panorangyon ni na pinasahat ni panitia Gotilon. Bagian na parpudi, titing na so jinahon, dohot barita parhepengon tajahama di warta jamaat elektronik, na pinarade ni Huria Marhite WA, Wek pertangyang atabe. Songonima titing masa di huriata di bagasan mingguon, sai di pasu-pasu Tuhan tamai, tahu sangap di goarna. Diralat tapon narangyon madok hatama ulah hati dok. Shalom. Horas ma dihita salhuna. Nahu hormati hami paditani huriata suang soninang amanami inanami dong aku parhalado doho nahu haulongi hami sudi hita ruas ni huriata HKP Depok Sadaon mulai dana sekolah minggu remaja naposo bulung ama
ina dohot na tua-tua manang lansia ni huriatta. Parjolo sahali mola te gudang ma tapasahat tua mata di bata padringgan basai ala asidat holong ni rohana do boy hita tolhas manogoto di bagas joron tarlumuy ma dinaung sipul hita marpesta huria ima pesta gotilon na di hari Minggu 5 November 2020 di Geraha Ronatama. Boy dengan sude mardalam loni jala dengan di bagasat dame doho las niroha. Alanima amanginang Hamidison atas nama panitia pesta gotilon ni huriatta jongjong laho pasahaton songon laporan ni ulautai di tonga-tonga ni huriaon. Na parjolo amanginang pabotohon naima ya sian amplop gotilon na tapapungwi sian 114 keluarga. 114 keluarga terpapungwi tama godang na 224 juta. Na paduahon sian acara live streaming na tapatupa marhite sa pudawik. Tapatupa 4 kali berturut-turut 4 minggu terpapungwi tama godang na 206 juta. Na petuluhon di pada de panitia do ulos dengan bordir logo HKBP dalam lau memakulungi akarwasta na potensial boy ma terpapung hita 50 sada keluarga godang na 154 juta jala na parpudi di pesta puncak ni huriatta na tapatupa di Geraha Ronatama na dihadiri ni ruas torokna 1.350 halak ditambah hurang lobi 300 halak dana sekolah minggu tapapung hita madisi 380 juta na parpudi sahali taingot saya tapatupa do peliat tujolo godang na walu hali manang walu minggu terpapung hita madisi 81 juta jadi molo ta total sudia manginang terpapung hita mas marhite pesta gotilonon hurang lobi 2 bulan 1.110 juta dipikirat tapi tamar tepat tangan deh. Jadi molo di pasahat huriai itu panitia target 200 juta ba maulate di bata tercapai do 140%. Molo taringot tu pengeluaran manang namosok dang apala boy sikko hupadar hami ba alayang go perkiraan kasarna hurang lebih 120 juta. Jadian non ba dung di pasikop panitia non parhepengonna ba boy man non hurang lebih mar 100 juta pasahaton ni panitia tu huriatta. Hopartusima manginang atas nama panitia pesta gotilon ni huriatta Hamidison pasahaton mauliate godang tuhamu saluhna. Pasahaton maulate godang tuhamu saluhna. Amanami inanami paddita nang godang pasahaton akaarahat tuhami talumubi dinasadari jongjong sadari manipak di jolo itu luar biasa lau majalo akarwasta baru amanami nanami dong aku parhalado disudia ka kerja samata lau makehei ruas baru tu amanami nanami panasehat ni panitia naung gudang pasahaton akka panuturion dohot akarahan tarlumoy ma dihamu ruas ni fiata amanami nanami dia kata yang mu amanginang dohot akka pelean nok pinasahatmu marhite pesta gotiloni jala na parpudi tu akka doaku panitia nong makalojahon ulaw ni ranar hakku dung sipulaw ni nga mulak belujatay ala dengan mardan loni alaya manginang nakpesong ni bakona may serong do na hurang talumuy ma diamanami inanami na terlebat dapat si panganon ala na memang dihirip panitia 1.200 do na ro tu launi sian na tahun ni 1.000 tatabay 200 batas hidup perhitungan na ala na memang molo tabam mo saya misalnya menang na 200 mula si pangano 250 atau 10 juta
terbaltang. Jadi memang apa kita napa penghebeng do. Jadi manak do. Jadi ba itabay hami do musang si panganaw ni 120 nai ba songonima ang manatarlabat do ngamangan. Alanima manginang disok kami marhite di Jolo Limbanon mangido maaf. Mangido maaf Tuhamu ama nami ina nami natalabat dapat si panganaw ditiki. Alani marhite onma atas nama panitia pesta gotilon ni huriata mangido maaf Tuhamu ama nami ina nami. Saya kena dengganima tapariak tujulanon. Jala taboma ditanyakta asanggiat tuaka pesta gotilon na mangihut tuaka pesta-pesta hurian na sepatu foto dope daw lubi dumenggan sian naong taula. Songonima manginang dihita salhuna hata na boy hupasat tami mauliate horas. Tujulah oh Tuhan sama diriku pakai mahom batu lama. Molodang oh Tuhan meringanan dia diriku dan marar kabei. Tupugos pedison manang sonang tahi marsiga tuntuho sa sudi. Olan hui huton dang bedirikon togu-togu matun nature. Tujolom oh Tuhan segera rohku tungundu do mangoloi ho. Tondi mi matong tong margogoyo nawon mangulahon lomon iroha. Tupagos pedison manang sonang tahi marsiga
meni debata na sumulong siyan salu naroha ima na mga ramuti ate-ate duho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna. Selamat hari Minggu Amang Inang. Selamat hari Minggu Amang Inang. Bukama bibelta hata nidebata di tonga-tongata diene doi sian sada Tesalonika bidu 5 ayat sada rodi ayat 10 sada hujahau ma di tonga-tongata laos tatangihon ma alai dang pola surato tuhamu ale akadongan taringo tutikina dohot sadi harina ai di boto hamudo takas na songon panakoborngin do haroro ni areni Tuhane ai molo di dok halak damedo jala maraswadong di sima topu tahop tuna sidak hamagoani songo pabebeo tuna gabe-gabean jaladang adong haporusan nasida alai hamu ale akadongan dang di bagasan naholop hamu sotung hatiuran ari hamu songon panakko ai saluhu nado hamu anak hatiuron jala anak arian dang sian borngin hita manang sian haholomon atong say unang matar podom hita songon akkana leban say dungo mahita jala marroha natorang ay borngin do tarpodom akkana modomi jala borngin do mabu akkana mabuki alay anggo hita nasian arian marroha natorang mahita ta solukon maha porsiaon dohot haholongo songon baju pertahanan jalata junjung mapakirimo ni roha ni haluaon aidang dipadiri debata hita baen sirimason alay naeng madapotan haluau kita marhite sia Tuhatta Yesus Kristus nong mate humokop hita asa sandok mangolu hita rabdot ibana manang nadungo mangolu dope hita manang naong modempe dibaheni say marsi paingoton mahamu jala marsi pauliulian songo naong binahen muna ido ianggo sahana. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Hiado masa sada peristiwa yang menyesatkan. Di tahun 1980, adong masa halak parjamita, salak pardita di Korea. Di tonga-tonga ni jamitana, di do ibana masongonon. Neng jono nama ari Tuhan. Neng ro nama Tuhan Yesus padua halion
tope di tanggal 28 Oktober tahun 1992. Nunga makatai debata tuau. Allah sudah berbicara kepada saya dan Tuhan memberikan pesannya kepada saya bahwa Tuhan akan datang kedua kali. Los ido di jami tahun, di ganu tiki, di ganu minggu. Los godang do na porsea tu jami tanai taringo tu haroroni Tuhani. Allah ni do damang dahinang di do ibana, Allah haroroni Tuhani nama ujung ni portibion, ba ikon ma ikon tapatupa ma sada ibadah tung nama sebalga songon penyerahan diri. Los ido akadongan di papunguna sida manasa artana sida. Mereka memberikan segala sesuatu harta mereka kepada sang pendeta tersebut. Mereka menjual tanah mereka, mereka menjual rumah mereka, serta perhiasan mereka supaya itu diberikan kepada pendeta. Dan pendeta itu juga mengatakan, asata bangun sada inganan parpunguata lau marsomba tu debata. Dan hari tanggal 28 Oktober pun semakin dekat. Mereka melakukan puasa besar-besaran, tidak makan, tidak minum. Mereka bernyanyi kepada Tuhan, mereka merata, mereka menangis, mereka melakukan pengampunan dosa dengan harapan mereka bisa terangkat ke surga bersama-sama dengan Allah Bapa. Hawa kadongan tarpaima manasida. Dung topet tanggal 28 Oktober sada sia-sia 2 dang adong namasa. Dang adong roh Tuhan Yesus padua halion songon disurirakon salak parjamita nakin. Akhirnya akadongan gudang ma hatiai halakna stres. Kenapa stres? Karena harta mereka sudah dijual, diberikan kepada pengkhotbah tersebut. Nunga godang masoho sian nasa ulaon sian pekerjaan pemerintahan sian partiga-tiga nang sudah usaha diberhentikan masohot holan laho tu sada inganan laho merata memuji Tuhan. Aididok nakineng roh nama Tuhani ternyata tidak benar. Banyak orang pada saat itu yang sudah mulai gila dan juga bunuh diri dengan berpikir tunggu mati dulu baru terangkat ke surga. Itu amang inang sangat menyesatkan. Dan akhirnya si pendeta tersebut yang bernama Lili Jangring yang berasal dari negara Korea pun dipenjara karena kasus penipuan. Amang inang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus idona di basaha Apostel Paulus tuhuriana adong di Tesalonikaon akadongan karena banyak beragam. Apa sih artinya hari Tuhan itu? Adiga doro Tuhani padua halion tu portibion songo dia do rumangna songo dia do hadiriana ido nata bahas amang inang diturpukon taparwama di ayat 2 di dok songonon ai di boto hamu do takas na songon panakoborngin do haroro ni Tuhani Matius bidu 24 ayat 36 songonon di dok muse alai saina dohot sadi hari dang adong dope na uboto arini Tuhani nang suru-suru ape dang adong nama boto nang anak ipe dang diboto holan amaido nama boto adigando arini Tuhani. Suku-suku dihita kadongan. Apa itu hari Tuhan? Apakah hari Tuhan itu adalah acal manusia? Apakah hari Tuhan itu sama dengan film-film yang kita tonton itu? Segala sesuatu itu musnah.
Apakah hari Tuhan itu adalah akhir dari kehidupan duniawi? Nah takas dihita kadongan nah hina holongan di bagasan Kristus Yesus mola di dok hari ini Tuhan ima sada hari penghakiman orang percaya mewarisi ada kehidupan kekal, sedangkan yang tidak bertobat akan mendapatkan penghukuman. Ido arini Tuhani, dak songon ari tikiro Yesus seorang tu portibion, dung magodang mangalehon pangajaran, dung magodang pamalupon namarsahin, dung magodang ima pangoluhon akan amate, dung magodang dia berkhotbah. Bukan itu tujuan Yesus kedua kali tu portibion. Dangibe akadongan alai memberikan penghakiman kepada kita. Untuk itu dikatakan dalam nas ini, berjaga-jagalah sai dungo mahamu ai haroroni Tuhani songon haroroni panakko borngi. Seorang pencuri tidak akan pernah meminta izin kepada kita. Inang pendeta nekutako balangami marsogo jam 3 subuh. Dia kea panako si songoni. Manang inang baru manurung neng rona maau tu bagasmi tanggal na asahon neng manako kurung-kurung mi. Dang adong hita na si songonia te. Nah takas rona ma Tuhani tikina dang adong nau boto. Jaladang urusan ni jomai adiga roh. Tetapi itu adalah urusan Tuhan. Tugas kita laho mangarade dirita, laho manomu-nomu Tuhani amang inang. Untuk itu bagaimana cara kita laho manomu-nomu Tuhani. Molo Roma jo simatuata. Manang Roma jo natorasta. Sian bona pasogit mamereng geleng natu Depok. Ahama jo dibuan. Roma jo simatuata. Edetai aha dido. Anang rona masima tuaku membuat dekin najair nasaon inakan. Masa sima tua memberikan membawa deki jairate. Alai molo Roma jo sima tuata ahama nata parade natakas hasoloman na sasitung na. Molo hasoloman na niura badi patupa mana niura. Molo hasoloman na babok ni horbo badi patupa ma babok ni horbo. Akasongoni makadongan apa yang kita parade, kita sediakan akadongan taparohauma ima di ayat walui di turpuk taon hujaoma di tonga-tongata songonon mahatane debata yang gohita nasian arian maroha torang mahita tasolukon maha porsiaon dohot haholongon songon baju pertahanan jalata junjung mapakirimon niroha di haluaon. Kita pakai perlengkapan rohani di ayat ualuon. Apa saja perlengkapan rohani seperti firman Tuhan yang dikatakan dalam kitab Efesus pasal 11. Tak buka maya kadongan Efesus pasal 6 sian ayat 10 sadai. Hujaoma di tonga-tongata songonon ma perlengkapan rohani halak na porsia. Solukok kamu ma pahean senjata nasian debata. Asa taralohamu sude uti-utiani sibolisi. Ay dada marukil hita mangalo mudaro sibuk. Aka harajodo. Aka namarhuaso do. Aka sigonggomi hasiangan haholomon. Aka todi hajahata na digijangi. Di baheni pakai hamuma sincata nasian debata asa terbek kamu mangalo diari najahati jalaho jonjong dung dipatuduk hamu sasude atong jonjong mahamu marhohos hasitongan di dia di goting muna
akanang manolukon baju-baju pertahanan, ima kebenaran, hati gorani, jala marsipatu mapak muna laho mangaringgason, barita nauli, ima taringok perdamaian amang inang, dungi didok dia 10 aku ni sude, jalo hamuma, lobu-lobu, hapor siaon, hai topan hamudo marhite siani sude subiani api ni parjahati. Seperti orang yang mau berperang akan memperlengkapi segala pertahanan. Adong media baju pertahanan. Asa moloroan no peluru senjata mutul ibana. Kita pakai apa? Kita pakai pedang, kita pakai topi pertahanan, ikat tali pinggang perang, dan ikat tali pinggang sekolah teh. Untuk khusus perang, senjata juga harus ada. Songonima amang inang nadi laho manomu-nomu debata na padua halion. Dia makadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Kesiapan kita harus ada. Ikon mangarade dohita amang inang naneng ro nama Tuhani. Adigan dohita mangarade haruan do neng ro nama Tuhani. Daong ala nakin danganong taboto adiga ro Tuhani. Tetapi dari sejak sekarang sejak dini sudah dipersiapkan, yaitu hidup yang baik, hidup yang benar kepada Tuhan. Parade dirim airo nama arini Tuhani. Ingot ngoluon seperti musafir, patupahon sada perjalanan. Demikian hidup kita. Di tengah-tengah perjalanan beragam akan datang kehidupan kepada kita. Terkadang doa mang di tonga-tonga di parngoluanon, kita merasa sepi di tengah-tengah berjuta-juta orang. Di tengah-tengah kehidupan ini terkadang amang inang kita mau menyerah. Di tengah-tengah kehidupan ini godang do seluk beluk kehidupan nanang tak adopi parik kilon nang sitaonon parir ningolu kita hadapi semuanya itu. Walaupun apa keadaan saudara saat ini, ingatlah dan percayalah Tuhan selalu memberkati kita, memberkati saudara di tengah banyak ragam hidup ini amang inang. Asal ma amang inang tahapur siai debata di pargogo hita akadongan. Na padua di hita kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Niodo adong dosa da pemahaman na salah. Di tonga-tonga ni bangsa Israel dipikil na sida do molo ro anon arni Tuhani ba mabuan akalas ni rohama. Mabuan sukacita ma. Mabuan pakirimon ma. Tohodoi amang inang di hari Tuhan pasti membawa sukacita, ada pakirimon. Alai ingot makadongan di hari Tuhani tongdo adong pamiliton, ada pemilihan. Jika saudara selama hidup saudara ini jauh dari Tuhan, tidak percaya kepada Tuhan, manang pasuang-suak kongolu tahun akadongan, didok ada penghukuman bagi mereka yang jauh naholang sian debata alai halat na totong porsiatu debata, dia akan mendapat atau mewarisi kehidupan yang kekal. Jadi beda do harni Tuhan na somal na tabege di sekolah minggu te. Mulu di sekolah minggu atah di do edena. Hari ini harinya Tuhan. Tak songonnya tong. Mulu hari ini Tuhan di sekolah minggu itu adalah hari Sabat, hari Minggu. Sudedo hari ini Tuhan nate. Alena takas di hari ini Tuhan adalah hari penghakiman. Hari di mana orang percaya akan mewarisi kehidupan yang kekal. Sedangkan orang yang tidak bertobat akan mendapatkan penghukuman. Di satu sisi hari kedatangan Tuhan merupakan hal yang dinanti-nantikan. Karena kedatangan Tuhan orang
percaya akan memasuki kehidupan yang kekal. Idona tapai maima amang inang sasitongna. Tarpai maima dohita adigan haroroni Tuhani. Alay so tung dipai mahamu somarnaro Tuhano ay umur hunga 30, dunga 40, dunga 50 tahun, nga 70 tahun, nga 80 tahun. Itu bukan urusan manusia, tetapi urusan Tuhan. Yang jelas bagaimana kesedihan kita sebagai orang percaya lahu paradehon diri di harorone Tuhani. Jangan terlalu ingin tahu. Jangan terlalu, kalau bahasa sekarang kepo ini kan, pengen tahu songoni. Los ido pengetok kita kadongan. Jangan terlalu ingin tahu apa urusan yang tidak urusan kita masing-masing. Ikut tak akui dong. Si pata olu do naso urusata tas capuri ate. Mulu adong hal-hal negatif. Pitor hato do hita laho mengkomen, misalnya status Facebook. Ya ma status Facebook songonon. Adong masalah ina mabe status Facebook di do masongonon. Seandainya aku dapat undian 100 juta, kemanakah uang itu akan kuberikan? I statusna. Terus sudah do mak komen, dia ma eda 2 juta. Dia ma eda 5 juta. Eda ingo tahu udah, kita eda kandung 10 juta ya. Eda marbesan do hitanon haduan eda 20 juta. HP si andainya nina dokan, edang dapotan dope. Artinya hal-hal negatif terlalu konek kita laho mencampuri naso urusan ta. Atau tetaplah fokus kepada tujuan hidup. Apa tujuan hidup saudara? Tujuan hidup kita sebenarnya adalah menjadi berkat di tengah-tengah dimanapun kita berada. Ada amin? Itu tujuan hidup sonari. Ale tujuan hidup naneng ro gabiaha. Gabe parsidohot di harajaon ni debata. Dak sonari ete inang ete. Sutung parsidoho nina asahato jupang nina. Sutung asing-asing lakata akadongan. Natakas jadilah berkat dimanapun saudara berada. Gabi pasu-pasu sibon pakirimon. Di dia hita maringanan. Amen martangi yang mahita. Dipuji rohanami moho Tuhan. Asido holong ni roham na tunghu pakilalau kami. Ganup tiki, ganup ari Tuhan, totong di pasu-pasu ho hami, di lokoho sahangoluan taru mobile Tuhan, di papungu asido holong nido hami di tonga-tonga ni corom nabadiaon. Ima songon dalan nami ale Tuhan marsaor do akadongan nami sa porsiaon taru mobile Tuhan, marsaor marhite hatam nabadiai. Molate male Tuhan nungadi paingot hatam mihame. Ay nang ro na maho ale Tuhan tu portibion na padua halion. Alani ale Tuhan lehot Tuhami roha na dungo. Roha na rade laho manomunomum padua halion tu portibion. Asa totong hobas hami dina roho di tonga-tonga ni portibion. Asa bui hami parsidohot di harajaonmu banua kicangnya. Molate male Tuhan di hatam nagawe bohal di partodion nami. Lehoma todim todi porbadia Tuhami asa diajari kami cala di pargogoi kami mangulahon hatam nabadiai. Molate male Tuhan di parpunguan nami namek meton narodo akadongan nami. Mulai horong ama horong ina namar baju doli-doli doho akan namemet ale Tuhan. Lau marsaur dohot hatami ale Tuhan. Pasu-pasu nasida.
Pasu-pasu naniula tangan nasida sinur mapinahan gaben naniula laku nang katiga-tiga nang perkarejon di pakartoran saluhu nale Tuhan. Pasu-pasu mananiula tangan nasida asa tung marlopolo marlas ni rohana sida madai pasu-pasum na pinasaha mungganu marsada-sada jala acari maruas ni huriam asa totong maka muliate hon sude pasu-pasum ale Tuhan de bataname pasu-pasu ruas ni huriam akana mabalu pasu-pasu ruas ni huriam nang matua nang lansia ale Tuhan lehon las ni rohan na kagacang ni humur tarmobi hai pason asa boy na sida totong mamemehon akada denggan tu sudeyan ako nang saluhu poparan nasida nang gabi pasu-pasu dia kahumali yang nasida pasu-pasu nang isude yang ako nami na di palmeko tuhami ganumar sada-sada siya namene sa tunamagodang Tuhan. Dia kana menek asa ibu-ibu magodang di bagasakoy. Dia kaya nako namin na tope tongo di bagasan persikolan sa tingkat TK satu perguruan tinggi Tuhan. Leonai pason pamatang ng lehon. Hapistara na siya koy asaboy na sida mengadopi persikolan na sida asa di paujung na sida di bagasan las ni roha. Ale Tuhan de batanami pasu-pasu nang ruas ni huriam. Na tongon di bagasan parsai tondang boy di jauh hami ganu sada marsada guarna sedale Tuhan ale ola sada do di boto hami Tuhan hodo de batapan daun ni bolo na tu mangalehon hamalu montu akana marsahe di tonga-tongan di parpungon namion ale Tuhan hami paduko si majung nami marlopi tangan mangele tu colom na badiai lehon hamalumon na manotong tu nasida. Pasu-pasu si pangano si mo nang kaoban na gabi parhitian hama malum parsaito nasida asaboy nasida le Tuhan marhay pason pamatang jalaboy nasida manguduti nasa ari-ari nasida. Molate male Tuhan di tonga-tonga ni parpungan na memeton. Nunga dibagi hamile Tuhan buah-buah titing na naing si pamasaon na jalan. Nung masa di tonga-tonga ni huriam, nasa program ni huriam, upasat kami matu bagasan tangan muleon hasadaw ni roha, tua kaparhalado nang sudiros ni hurian adong di depokon, asa marsada ni roha satay saulon na sidale Tuhan, padimudimuton huriam na pinajoncong di tonga-tonga ni Portibion. Jala di boto kami do Tuhan hurang siko parmingguan nami sadiarion. Alay pos dorohan namele Tuhan di pasikopo rumang pamujion ng paredion nami di bagasan asidohot holong ni rohap atong jalo matang yang nang ele-ele namion holan mga sahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiya kami huhut mandok molate tuho amen. Tapuji matuhata huhut papungu pelean.
Ale debata amanami na di banugicang. Hodo haruruan ni saluhu sileo-leho na denggan do na sa ulibasa na utus. Hupasat hami masia na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gawe uwak na utulo. Pasu-pasu may jalan ramoti asa hupasya kami pilihanon. Patimbulhon haraja mulito ngato ngani huriam doho ibortibion. Hai maroga nami marhite hite todim. Asa utara. Sairo mahajo. Sanda mecalo hamu ma pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maham. Di sodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asi marohana midahamu. Di dopako Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasor mandamena tuton dim amen.